enaka bhabi ase moi, second hand hoile bi condition olop bhal ekta paise koile na ekta lobo enaka bhabi ase. To please, moi la subscriber khan. Ho, ate morning exercise to bhal ase de. Ami khan YouTuber enaka bike thaka dikhise na nai? Acha, to momo to 250 ka na? Hello everyone, good morning. Aro etia town te jabole ase, saman khan khotom hoi kena ase. Aji momo 30 plate order ahi kena ase, to mangso kinibole jai ase moi. Aro alag khan bi, alag cheez khan bi khotom hoi kena ase. Etia jai kena shopping kuribo. Aji to town dikhai dibo de apni khan ke, sai thakibi. Aro etu kotha te, etia to moi la piche piche, Nula, town niche je, Amber, hey, Amber, town niche je, come, bye bye, bye bye. Tel nai ola. Etia 7 baji ase de morning te. Thanda, thanda. Nohole hoise. Welcome. Chingi gana. First petrol pump te jabo de. Ba, ba, ba. Finally, black topping. Aiyo. Black top tak punchai dise ko. Lago. Lagao. Please, please. Alsi etu ase o, bike chola manu khan. Ki ki bike hobi, scooty hobi, ki ki hobi na. Sala. Iman biya. Etu meter box bi biya ase. Ho, ate morning exercise to bhal ase de. Ami khan YouTuber enaka bike thaka dikhise na nai? Morning exercise. Jacket duita lagai kena ahisile. Hoise. Ekula. Patient. Amo, amo. Patient ekta nishite lo. Ako, ui. Aya ka. Thak, thak ke, thak chuke hai. Ha. Hai ko. Etu ki para ase o? Etu tel khatam howa karne ase na ki karne ase na? Thank you de. Yate osor te thaka toh ami khan nishina dukhiya manu, thakia manu, thaka manu karne bhal ase. Hey, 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 sorom nai, chalabi na. Chalabi na. Are. Adha dibi. Motor. Motor na? Kiman? 1 kg 65. Acha, to momo to. 250 ka na? Taron pero. Unso. Oza thia. Pizza. Ntsanga sa tha. Top one, top one de wona la. Oh, pizza la me ha. Pizza li ha. Oh, ozo tsa thia. Kan to da ma, to ma de bong ma. Da, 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 da. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Hey, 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 you two, what are you doing, huh? Etia ghor te wapas aise aro momo banabole ase, hoile bi light nai na, to bishi diktar hobole ase. Kali rati para ja to etia bi aha nai. Rukhi sabo light to. 4 baji te ahina dibi koise, 30 plate to. To aji to kinaka hobo najane, bishi dukh pabole ase. Etu momo 30 plate bana to easy nohoi. Oh, sai thakibi video to. Light bi nai aro gas bi khotom hoise. Etu khotom hobole ase. Ek din, dui din cholai le khotom hobole ase. Aro kali book kuri kena ase. To olop din rukhibo lage. Light nai, light bi nai, light bi kali para ja to aha nai. No ase. Ahibo na nai, nai ase na. Bishi diktar pabole ase. Light bhal para naha tak to business kuribo naparibo. Tension te tension ase. Aro moi la bike bi bia hoina ase, etu bi block bia hoina ase, etu bi 2000 to aram para jabole ase. Aro diktar paise, oh, etu bike to na aro etu bike bana la poisa moi jama kurise koile na, notun duita bi kini kena thakibo etia to. Bishi diktar pai. Cholai dibo. Aji tu etu khabo de. Beef innards chutney ase. Ako ni moi Sima manu nisina ase moi. Ako ni khai moi hodai. Aro etu bi pickle ase, yonchak pickle, raja marcha. Etu khai lo de. Little donkeys. After a long time, beef. No. Shut up. Yeah. Yongchak la beans etu bishi tita. Bishi tita ase o. Finish. I won. Etia bhat kha piche te momo banabole ase. Etu karne 29 plate ase. Momo toh 29 plate aro ekta toh chicken, egg chow ase. Toh sabi aro bishi banabole ase de. Aji toh komor bikhabole ase. Share kya mode, inka mode. Changa. Bisi akhile India map church. Aji toh bishi sorom lage ase moi. Manu para ena video lua toh sabi sorom bi lage na. Apni YouTube te how to etu ketia bi napabo. How to make maida round round. Yeah. Etia steam kuri ase. Etu khotom howa piche te aro bi banabole ase. Etia nohoi, sob toh khotom howa nai. 150 plus ase etu piece toh. Toh etia 90 plus ena banai na ase. Toh aro bi dikchi duita tinta banabo lage. Toh sai thaki de. Aji la kam toh khotom hoise. Aji bi sale toh bhal thakise, hoile bi I'm so sorry, moi etu khan la video toh banabo para nai. Koa nishina aji toh momo bishi banaise, toh komor khan bi bikaise, aro moi olop bimar laga nishina ase, aji toh olop bi takat hi nai moi, bishi dukh pai ase. Eni moi video nabana time te bi moi kam toh kuri thake na, toh bishi dukh pai kena bohi ase, gao thik nai. Toh video toh business la moi ki ki banaise etu khan toh dikhai dibo para nai, etu toh maaf kuri dibi. Aro apni khan logote moi ekta request kuribole ase. Apni khan bi dikhi ase moi la bike condition bishi bia hoise. Aji bi achanak block ring toh bia hoi kena etu bishi dukh pai kena ase. Moi bhabise tel komti howa karne ase, hoile bi etu tel la nohoi, tel laga complain nohoi, block ring ase. Aji bi thunga bishi olaise toh moi alsi lagise, ki misa kobo, banai banai kena alsi lagise. Etu bana la poisa jama kurise koile moi notun bike ekta loi kena thakibo poila para. More than 40,000 moi phelaise bike etu bana la toh. Etu bishi diktar pai ase toh, kunba toh moi ke koi thake na, notun etu bikai kena notun kinibi ena koi thakise na, hoile bi moi la bike bi bishi purana hoise, like tai la condition apni khan bi dikhi ase, moi every month banai thake toh eneka jani jani kena bia toh manu ke, manu logote dikhabole bi moi bi ekta mon satisfied nathake na, toh moi etu toh bikhabo na nai etu toh kobo napare. By chance kunuba eni nam sam para eni lobo mon jaise koile nam sam para dibo, hoile bi etia tak toh eni moi cholai thakibo. Toh eneka bhabi ase moi, second hand hoile bi condition olop bhal ekta paise koile na ekta lobo eneka bhabi ase. Toh please, moi la subscriber khan, viewers kunba apni khan la hobi eni manu la hobi eni khobor paise koile second hand bike na, 20 to 30 range ena hobo. Moi upai nai, poisa nai hoile bi eni risk loi kena ekta hoile bi kinibo bhabi ase. Toh please kunuba khobor pai kena thakise koile, moi ke khobor pohonchai dibi please morom para. Moi first hand toh moi kinibo napare kile moi poisa olop rakhi kena ase hoile bi etu para sob bike etu kinia te tate phelai le ami khan ki khabo na? Ami khan by chance bimar ki ki lagi na kam ulaise koile moi kote para etu khan sabo na? To moi bi notun toh afford kuribo napare, etu karne second hand hoile bi eni 20, 30 range te eni olop condition bhal paile moi ke khobor dibi, moi lobo parise koile lobo eneka bhabi ase. So please moi ke help kuribi de etu la. Kile moi toh na gari bi charibi, bike na thakise koile moi la theng kati dia nishina ase. Moi kote kote jaile bi moi la vlog te hoile bi, moi la business te hoile bi moi bike toh moi karne bishi important ase. Etu karne scooty toh, scooty bi bhal ase hoile bi, like, moi khan laga ukha rasta, moi bosti te ja time te, etu kote kote ja time te, ukha la rasta te scooty para toh eman kiba nohobo, bishi diktar pai, rasta bia hua karne ase. Plain area te toh eku nohoile bi ami khan toh eni khali bike hi lage ami khan la rasta toh. Bike para hi berabo pare, scooty toh bishi diktar pabo. Etu karne moi scooty toh lobole mon nai hoile bi eni ki ki la company hoile bi bike ekta lage moi. Etu karne apni khan logote koi ase, please kunuba eneka bikabole mon jaise koile nohoile kunuba logote information paise koile moi ke khobor dibi de koi na sob ke request kuri ase. Aro oi, aji bi video banaise hoile bi moi bishi dukh pai kena ekta alchi lagi na banai ase. Hoile bi bia napabi. Ketiaba toh eneka hoi jai. Toh moi gao bhal hua time te aro content toh bhal bhal anibo bhabi ase. Para tak toh khali business la he nohoi kena alag alag content bosti te poila thalia nishina bosti te jai kena kheti kam kura khan aro alag alag bosti te bera la etu khan bi video banai kena apni khan ke dekhai dibo, alag alag bosti bi visit kuribo. Hoile bi first toh moi etu moi la bike etu para toh utu back side te alchi bi lage, etu la bike dikhile etu toh khusa bi lage. Etu para toh moi kote bi jabo naparibo, ki misa kobo, phasibo moi jane yate para police point tak jaile bi phasi jai moi. Etu para kinaka loi kena moi journey jabo na. Etu karne etu by chance kunuba modot kuri kena bike toh kinibo parise koile etu piche te moi bishi alag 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 content anibo eneka plan kuri ase. So please moi ke support kuri thakibi koi na sob logote request kuri ase de. Aro kotha bishi koise maaf kuri dibi. Aro aji la video toh eman hi hobo, moi la video yate para khotom hobo. Khushi paile like kuribi, comment kuri dibi, aro notun ase koile subscribe kuri de. Thank you so much. Next time te log kuribo. Sob manu bhal para thakibi de. Bye bye.